Debbarma, Abhinaya. Chini media rokno, tini je chwng, tam hinai, tini Bel Sosti ni din, Hindu rokni Durga Puja ni Bel Sosti ni dino, o Bel Sosti ni dino ang ei parao, Purbo Singichora Gausabha, o VC o ang agi kok rilangman tongo je ang election paikhai ani salary jeta wngnai abo ang ekta bosor distribute khainai. Er moddhekhane gap wngwi kisa late thangkha. Hingkhe tini ang Basaibari o 27 jona bakha, oro 21 jona distribute khai kwlangkha. Ang jeta chukmani obo ang rikha. Total 48 jona rijakkha tini. Tei ang nainai jonogonni bwswk samung khaimano maya, haiphano ani tei bisik tam moto tongkho, bisingni to paiyakho. Haiphano o bising thamni bisingo ei elakani borok rokni sujug subida ebong jeta bipod, borok bo onek obab, obhijog ebong lama twini o somosto belai chwng prottekta gausabhano obo nukjak tongo. Lama sobche hamya, o lama rokno chwng bahai khe hamrinai, obo chwng nainai. Ar jara naitongnai borokno bo ang khulumo tini Bel Sosti ni din, ano ashirbad khaithun, ani sorir susto wngthun, obo joto thani ani khulumma yapharwi ang tinini o ani salary bagmani salo jotono no hambai yapharwi, jotono ani chobani chibai yapharwi o kok thaini samani orono mwthaka, hambai. Jara naitongnai borokno bo ang chobani chibai yapharo. Tini Bel Sosti ni din. Ang agi samani tongo, Halahali Asrambari o jodi vote jiti khai kwplai wngkhai, borokno ani bisani bata somosto gausabha o distribute khaina hinwi ang samani moddhekhane kisa wng tongkha. Gap wng thaka, aboni bagwi late thaka. Tini ang ei Basaibari, party office. Pochim Basaibari, ei Pochim Basaibari gausabha o 27 jonano ani je chuksak, ang borokno tini gift rikha. Orthat tini Bel Sosti ni din hini pujani buna sai bungkha. Ani kok samani, agi election phuru kok samani, abo bo wngkha, hai khlaiwi ang borokno ja pare, ang 27 jonano ri kwlangkha oro. Tabuk thanai, ang tam hinai, Lathabari. Lathabari. Lathabari, Pochim Singisora, o gausabha o thanai, aro distribute khai, tarpore ang Agartala return khainai. Ang joto naitongnai rokno ani khulumma yapharwi, ano ashirbad khaithun, ang joto din ang MDC tongsak, ano kaham kwrwng tongthun hini ashirbad khaithun, jotono ang khulumma yapharwi ani kok mwthaka. Hambai.